Dios mío, gracias. Gracias por mandarnos esta agua. La estábamos necesitando. Tú eres misericordioso. Tú eres único. Gracias. Una linda lluvia y refrescante después de este sol. Dios es único, maravilloso, perfecto. Le damos gracias. Aquí desde Cachales Grande, desde la tierra que da gente hermosa de buen corazón. Ahí la vemos a Angelito aquí. Saluda a la cámara, Angelito. Eso. Allá está la tía Giovi. Toda la familia está contenta, agradecida con Dios.